etiketist. Ja välistame Lesinski on olnud suursaadik mitmes erinevas riigis ning ka viimane koht oli välisministeeriumi protokolli osalemas. Nii et ma pikemalt kõne ei pea ja annan selle üle. Suur tänu, aitäh. Tervist. Peame näha, et selline teema huvi pakub isenesest. Et aeg on kiire ja kõik muud asjad tulevad peale, aga see etikett kui selline olulise riietumise või suhtluse osas laiemalt on olnud ju siin maailmas üks ole kaugelt enne meid, juba enne Kristus sünd ja nii edasi. Nii et ma hea palju jagaksin oma kogemusi ja nägemust just riietumise etiketti osaseks olema, kuna me kõik oleme riides, me liigume, suhtleme teiste inimestega ja see kogemus, mis mul on olnud välisministeeriumis 26 aastat, on mul andnud hästi palju kogemust erinevates situatsioonides ja sageli, kui ma mõtlen nende sündmustele, mis meil siin Eestis toimuvad, siis kohati tundub, et see teema võib olla meil hetki huvi pakkunud ja nii edasi, et ma räägiks mõningatest momentidest, mis hetki pakkuvad huvi ja mida saaksid elus kasutada, et me eriti kui ma välismaa käime, eks ole väga oluline see, et kuidas me enda suhtame, välja teema ja nii edasi, nii edasi. Kui lõvates ma istuksin hea meelega. Nii, pigemalt ma olen kogunud mõned sellised mõtted siia, mis on ju tegelikult läbi aegade olnud, eks ole. Härras meie riietub nii, et teda või tema riietust tegupoolest keegi ei märka, aga keegi on taas riietub nii, et jäädakse seisus vaatab, eks ole. No, mis on ka, et inimesed on selline. Ikka hakkab silma ära nagu looduses, kes pritsib mingit lõhta, eks ole, kes paneb mingit värvi peale. Ja samuti ka riietuses võib väga erinevalt riietust kasutada, et tingimata märgataks. Head riided avavad kõik uksed. Jälle ajaloost väga tuntud asi isenesest ja riided mehe. See on juba vana ütles, eks ole. Isenest me oleme seda kuulnud. Ja moe järgi riietumine ei ühti avasti reeglina protokolli etiketi nõuetega, eks ole. Et kui mainiks siia juurde, kui me saame kutse ja meid kutsutakse mingile sündmusele, siis tavaliselt on kutse peale kirjutatud, millist riietust siis kutsuja sooviks näha, eks ole. Ja kui me oleme kutse vastu võtnud, siis me oleme nõustunud ka selle riietusega, mida me soovime, et me kannaksime. Sõltumata sellest, kas väljas on soe või külm, eks ole, ja nii edasi, nii edasi. Kallis riietus ei ole jah, alati etikoleti kohane või stiilne, mis sa saata, aga nii on, inimesed natuke nedevad, eks ole, siin oli aegus. Miski pärast mehed kantsid ülikondadel siin äärepeal selle firma silti, eks ole, tingimata oleks näha, on see Boss või Armani või mingi muu selline asja, eks ole, mis tegelikult tähendab seda, et no vaata, mul on appi on, eks ole. No, muus maailmas, no päris nii tehtav ära, võib olla Venemaa, nende on üks väga eeline riietus kirjeldus, no ma pärast näitan teile, kui juhtute minema näiteks Venemaale. Nii. Tavaolukordade siietus liiselt kui kahtled, see siietub pigem pisut üle kui alla. Jälle, mis on selline tunnetuslik asi iseläst, eks ole. Tead niimoodi liides olema, et see ei mõjunud oma valge vares. Kogu seltskonna seas, eks ole, et ilmselt siis sa pole aru saanud, ei ole üle pingutanud. Aga alati veidi selline klassikalisem stiil, eks ole, on parem kui selline lõdveks. Viimasel ajal meil on hästi lõrvaks läinud Eesti siietumist, kõik võimalik casual ja ma tean, mis veel on sulle. Ja sageli me läheme sama põhimõttega siis nii-öelda oma riigist välja. Aga see ei pruugi alati hästi mõjuda. Mood lunel, kui stiil jääb, on öelnud, see on vaja Coco Chanel. Nii ta on. Lähete praegu kaubapõrjaks ole, siis müüa, mis on poe eesmärk, on müüa teile, kasumit teinid, eks ole, eks kõik, mis sa selga paned. Ja konsultant räägib, teate, ma hästi istub teile, eks ole. See on tegelikult sageli jah. Mul on üks selline tähelepanek nõu, et on olemas jumala tasuta nõuende, kes on peegel. Vaadake peegelisse. Kas te kannate välja need riided,
mida teile on soovitatud või mida te olete ise leidnud, eks ole. Ma töötsin kunagi Ameerikas Macy'se kaubamajas Kalifornias 1991. aastal. Olin prooviruumi kontroller. Tol ajal õppisin Estonian Business School. Ja siis oli seal, kus keegi siis praktikat tegi ja mina olin mõned päevad tööl Macy'se. See on Ameerika kõige suurem kaubamaja, mis on ellu jäänud. Tänasel New Yorkis on terve suur blokk, on kaubamaja täis. Ja siis sa soovitati niimoodi, näiteks kui ostad kas püksamale või siis ka piinsakud niimoodi, et pane vitt taskusse, mida sa tavaliselt taskutes kannad. Ja vaata siis, kuidas sa välja näed. Eriti tänapäeval, kõik sugu elektroonsed vidinad lähevad suuremaks ja tuleb juurde neid ja nii edasi, nii edasi. Ja siis proovige teha, kui taskutse pane teete pükstask, proovige mõned kükid teha. Vaadake, kuidas kükitamine on, eks ole, kas tuleb välja või tuleb välja. Nii. Jah, ja mul üks, ma ei ole seda kirjutanud, aga oli kusagil ka öeldud, et hästi liietatud mehe, et ma ei taha olla mingil määral samune, et ma ülistan meesterassi ja järgi muudest sugudest, eks ole. Aga hästi liietatud mehe sõna maksab rohkem. No nii. Kõik, kui sa see kirjutanud oled, see jääb pärast ju siia, keegi taab, võiks omale et see etikette järgi liietumine sobib liietus iga olukorra jaoks. Mõjutab ka töötulemuslikkust ja sageli olukordade vahendamise olukorra tegur, me oleme vahetud liietega. Jälle, kui te lähete tänagi kusagile asutusse või niimoodi, siis paljuski sul on mingi liietustiilis näha, kes sul tagili vastu tuleb. Ja taaskord, Ameerikast ma töötsin, see oli siis kaks korda Ameerikas ja Ameerika on väga konservatiivne maa iseenesest, eks ole. Ja seal pärineb selline mõiste nagu casual friend, mis tuli kusagil 70 aastat algusest. Ja selle võeti välja selleks, et inimesed, kes töötavad suures firmas, seal on maja 40 korrust, eks ole, boss istub 40 korrusel ja kõige väiksem end istub esimesel korrusel või teisel korrusel, kuna lõunajal ühtumisi söös söögi saavad kokku saavad, et nad ei tunne sellest halvast. No ja siis casual friday mõeldigi välja, et vaad sel päeval on kõik niimoodi nagu tavaliselt riides, eks ole. Aga väga, mis siis selgus? Siis selgus see, et osa inimesed tuli koju saata. Sest selle on mõeldi kõike seda, mida ma ei peaks tegema. Sest sa kohtud klientidega ja kui võibolla sinu vormid ei võimalda retuusi selga tõmmata, aga siit kõik tõmbasid, see näeb nagu naigakas välja. Nii et seal on tehtud ka õppeid see, nii ja teisiti. Üks tööstusaru, kes oli väga õnnetu muuses casual friday üle, oli keemiline puhastus. Nende jäi ühe päeva särk pesemata. Nii. Igas kultuuris üheks esimeseks ühiskondliku positsiooni eest taotuse väljaseks on väline ilme. See puudutab, ma ütleksin, lasti välja kujunud ühiskondi. Võib-olla lähedalt vaadates meil on Soome. Niimoodi vanaja inimesena vaatame Soome televisiooni. Hommikutas üles, panen Soomele uudised käima, vaatan ja nii edasi tuleb esinema. Sinna siis näiteks ütleme, kas ministeeriumist või ka nende parlamendist keegi ja nii edasi. Nii vaataja või mingi muu tegelaneks ole, kuidas on tema liides. Ja siis kui ma panen televisiooni peale, mis on Eesti televisioon, hommikud programm sama laad, eks ole, siis tuleb seal Texastes ja Kampsonites samasugune tegelane. Minu ajaks täiesti aru saavad. Nii, enamaks ühiskond on siietuvad inimesed rõõtamaks nende kuvandit avalikuse ees staatust, mitte aga mugavuse või moe trendi järgi. On moe trend päkkisid Texases, aga sa ei pea minema televisiooni päkkiste Texastega. Sa oled riigu liige. Taaskord tulles tagasi Soome üle. Soomes oli mõnda aega tagasi suur debatt. Kas võib Texastega minna eduskonna saali? Aastat tagasi öeldi väga vastu sellele. Ei mitte mingil juhul. Aga elu edasi läinud ja nüüd võib minna eduskonna saali ka Texastes. Aga Texas olgu puhtud ja pestud ja mitte kõik eks ole. Nii et ikka võibki see liikumine toimub. Nii. Ja siin on liiet saanud edasi sõnumi su eduslugupidamisest, asutusest organisatsiooni vastu ja kõige olulisem isiku suhtes, kellega sa suhtled. Et paratamatult, kui sa oled nii väga lõpalt riides või tavapäraselt, eks ole, ja sinu on tuleb klient,
siis kliendi sageli arvamus sinustus ja organisatsioonist võib selle järgi kujuneda. Ma ei tea, kui palju see Eestis on levinud, aga see on kindlasti, mida on uuritud, näiteks ütleme lääne ühiskondades ja nii edasi. Paljud firmad Ameerikas ja ka mujal on kehtestanud oma inimestele riietumiskoodi. Milline peaks olema riietumiskood meie firma inimestele? Aga jälle, siin ilmselt oli sõnum, et üks suur Ameerika investeerimispank lasi just oma neid nõudeid lõdemaks isenesest, et kliendid on väga muutunud, eks ole, kui see väga korrektselt läheb vastu ja klient tuleb, eks ole, flip-floppides ja lühikeste pükstega, siis nagu mõlemad pooled, ma ei tea, kas tunnevad hästi või ei tunne hästi. Mis puudutab tätoveeringud, siis selle kohta on ka paljudes firmades väga täpselt määratud. Ükski tätoveering ei tohi välja paista. See tähendab seda, et su keha on kaetud, sul võib olla käte peal, aga need ei paista välja, kui sul on riided seljas. Sest tätoveeringutega ma ei tea, kus on tekinud see mood. Vanasti oli veel meie ühiskonnas siin, eks ole, et tätoveeringud olid platnoid ja viimased retsid, eks ole. Ja nüüd on, no ma ei tea, tätoveeringud igale pole tehtud igasuguste sõnumitega ja nii edasi. Ma ei ole selles fenomenist aru saanud, tõesti nii. Aga firmades on jah, sageli kehtestatud, et see ei tohi välja paista. See oli kanda vale sõnumi, kui seal on kusagil siin peab, ma tapan see ära või ma olen tiiger, midagi nii õppist. Kõva poiss. Ja kunagi on teist võimalust hea esimese mulje jätmiseks. Ja see on nii, seda on uuritud ja vaadatud, et lähed kusagil astud sisse, eks ole, ja teist, kes on ruumis parasega on, laseb sul noh, niimoodi pilgul üle käia ja annab sulle võib-olla niimoodi karmi hinnangu, isegi kui sa seda ei ole ikka adekvaatne ja õige nii edasi. Nii ta on, inimind on selline, inimloomus on selline. Nii. Ja ongi, hinnang kujuleb umbes niimoodi, et 55% välimus, hääletoon, sõnum ja nii edasi ja nii edasi. Ja üldiselt võiks alati nagu viietada korralikult, professionaalselt, asjakohaselt ja sobivalt. Ja tõde on selle, et kunagi järgi lihtsalt näiteks kohtud, eks ole. Nii et saagi jah, kujutatakse arvamus välja nägemise järgi. Nii. Nüüd rinnastustiil, nendest on palju räägitud, eks ole, ja neid kasutatakse. Rinnastustiilist on Eesti sõna. Keskõud, mõne on meil paremat vastet leidnud. Ja seal on erinevad kategooriad, eks ole. Ametlik riietus ehk formal wear, mis jaguneb siis ametlik ja pidulik formal, siia kuulad frak ja sabakuub. Sabakuube meil Eesti Vabariigis reeglina ei kasutata. Sabakuube kasutatakse teatud riikides, kui suursaadik esitab oma volikirja, näiteks Kanadas. Peaks olema ka ühendlik kuningriigis ja nii edasi. Ja nüüd vähem ametlik. Ja siia kuulub siis smoking, tuxedo, ja stroller. Stroller on sellisest sabakuuest teatud modifikatsioon iseenesest. Ja on veel üks eraldi kategooria, mida kannavad Jaapanis pankurid. Kui juhtute sinna pangadusse, mida ma siis enne uudige välja, mis teil seljas peaks olema, kui esas peab tööle lähestel. Mitte ametlik informal, raske öeldes, mis see võiks nagu olla. Stiilne argipäeva äriietus, business casual või ka smart casual või ka lihtsalt casual. Vaatame, mis selle kohta. Nii. Nagu mõtlesin, et eelnõudeks on, et riietuse koodeks kutsete anda teada, millest riietust millisele üritusel kanda. Ja teatud stiilid on välja kõrval, mis kella ajast midagi kantakse. Nüüd üks täiesti eraldi kategooria on frak, eks ole, mida ju meil Eesti Vabariigis erinevate sündmuste puhul kantakse. See on väga pikalt ja põhjalikult lahti seletatud, millest frak koos on, eks ole. Kuup ja siis on vest ja siis on püksid ja traksid, millised on kingad, mida seal juures kantakse isenesest. See on vaknaast tingimata. Kui juhtuti minema Nobeli preemiat üleandmisele, seal, kui ma eksin pükstega, oli mingi täiendus triibu näo. Aga kui lähti sinna vaadake enne ära, et on hea tunne, et olen teistega
põhimõtteliselt samamoodi Viinis . Lampassid siis ? Seal on tegelikult nagu , eks ole , kui ma ei eksi , kaks triipu oli igas Spokingil , aga kas nendel ei olnud üks veel juures või ? aga vaadake , ma peast täpselt ei mäleta , ei ole juhtunud seal käima . nii , ja just , et oleks nagu teada , mida kantakse . et juhtute minema , ütleme Aasia riikidesse või kus on Eesti regioon ja nii edasi ja nii edasi , et seal riietuse küsimused on ääretult olulised . sinna ei saa minna , kurat täna palav ilm . no pane siis kerged riides , sind ei võeta teiseks , võtad mitte keegi . kui sa tuled teatud positsiooniga , eks ole , siis eeldatakse ka vastavat riietust . nii et ühesõnaga , kui te olete saanud kutse , siis palun pange ennast niimoodi riidesse . see ei ole väga keerukas . riietus ei ole väga kallis . üks põhiline riietus , mis on , mida kantakse , eks ole , vastu võtetud iseenesest , on nii-öelda äririietus , mis ütleme business suit või lounge suit , tumma pugu soome keeles . see ei pea olema jumala pärast mitte must või liim . tumesinine on väga hea , et kõige parem tumesinine , kas kitsama laiema triibuga või ilma triibuta , eks ole . Must jätab sünge mulje , musta kohta on öeldud , kaks korda kantakse pulmase ematusel . no tema vastu võib teha siukene morbiidne sündmus iseenesest . väga soovitan musta mitte kanda , kui lähete poodi ja poesse ja mis teil seal asju pakub , eks ole , räägib kokku ei tea mida . nii et kui kutsume kirjas business suit , eks ole , äripäevane äririietus , siis sinna juurde valgetes riikides käib ülikond  särk ja lips . palju ma olen endale vastu võetud , tuleb meie äriliit . no kurat , vana või ? no miks ma viisakalt pean ? no tahad mul maailmale välja näha , eks siis ole . ei ole keerukas kaamera inimesed . see on austus kutsujaks . nii . no vot jah , ülikond ja lips , suit and tie , lounge suit . Business suit , ikka tumedam ülikond , valge särk ja lips . mida olulisem on sündmus , millest odavahetaks seda tumedam ülikond . muuski ülikond jah , vaatasin üle kurva . aga nüüd vaatame , kuidas siis tumedat ülikonda on kirjutatud , eks ole . Dark suit , kui on kutsuval dark suit , siis on nii . Business suit , lounge suit , costume sombras , tumma kogu , mürk costume ja Venemaa . et selline , seda ei kohta kusagil mujal . Saami strooni ja tragoid ja loikusti . tõlkida tähendab seda , et kõige rangem ja kallim äri ülikond , eks ole . me ei ole seda kusagil mujal maailmas kohal . aga no nendel on . seal on see silt ka küljes . no see , no ütleme , see on nagu kohustuslik , ma kujutan ette . et no muidu see ei ole mitte keegi , ütleme Venemaa see riieskultuur on midagi muud , on slaavi riik , eks ole  teatud mõttes oli ka Poolas , kus ma olin 4 aastat , poolakad üldiselt armastavad riietuda väga korrektselt ja seal on täpselt paigas . kui sa oled pandirektor , siis sa riietud nagu pandirektor , eks ole . ja niimoodi , nii et ilmselt slaavi riikides on see sedamoodi . aga nüüd jälle , mida ma olen ülikond , kas tumedam või heledam , eks ole , et see sõltub jälle päevasel ajal võib-olla heledam ülikond , pärast vaatame mõningaid fotosid . ja õhtupoole siis jälle tumedam ülikond  ja jah , tume hall või korvete charcoal väga levinud on tume hall . või siis ka jah , selline söevärvi või selline . aga jah , kui tahate kanda sellist väga niisuguse laia kriiditiibuga , see on tuntud kui bänkri ja gängsteri stiil , eks ole , tume sinine , hästi lai , valge riib seal nii edasi , siis väga jõulise mulje . vaadake peeglisse , kas te kannate välja  nüüd tumeda ülikonnaga võib kanda ka teenete märke , originaalsuurus , kui kutsuma vastav märge , seal ei ole seda taskurätti kanda jälle . ja kuidas see kõik kirjeldatud on , teenete märkide kandmise kohta on meil netis väga hea ja põhjalik informatsioon olemas iseenesest , kui teil kunagi on selle järgi vajadus , eks ole , vaadake eelnevalt järele , et ei läheks siin viltu , et kuidas , mis järjestus mingi aumärk külge panna ja nii edasi , nii edasi . nüüd  stiililiselt on ju aeg-ajalt tulevad siuksed teised stiilid nagu vahepeal kolme-nelja nööbiga pintsak , eks ole , et see on , sõltub jälle sinust , sinu kehakujust , mis sulle sobib , pikemalt kasvab mehele ja sealt sobib . on kolme nööbiga päris hea ,
kantakse kinni kaht ülemist nööpi. Ma näitan ühte pilti teile ka, mida silmas pidada ülikondade puhul, millist nööpi kinni kanda. Ja täiesti arusaamatuks on mulle jäänud sellise konservatiivse riigi president nagu on Donald Trump, kes eeglina pitsakut nööpi kinni ei pane, venest jaoks on see äredes solvanguses. Kui sa lähed kohtuma nii-öelda vene poole esindajaga ja lähed niimoodi, et sul on pitsaku nööbid lahti, see näitab seda jaosta, nii uvažaes. Nii. Kahe lööbiga klassikal ülikond sobib alati, eks ole, vaadake jälle peeglisse. Igale poole sa oled vastuvõttega tööle kulma ja nii edasi. Kui on kolme või enama nööbiline pisak, ärge pange pihti nööbi kinni. See, et seal on neli nööbi, tähendab seda, et te kõik peate kinni panna. Sealtab see kõik ilmselt pressitud muljedest, oleks nagu kooponisse pressitud, ei tunne ennast täiesti niimoodi. Ma soovitaks seda, aga mitte panna loomulikult. No nii, jälle. Kui ta pöörõmiga, üks nööb alati kinni. Kui on kahe nööbiga, ülemine alati kinni ja alumine mitte. Ja nüüd kui on kolme nööbiga, siis ülemine vastuvad vajadusele, keskmine alati ja alumine mitte. Ja sealt on hea mõelda keskmine nööb on kinni isenäsest. Jälle seistes või istute, vaadake kuidas teile kõige paremini sobib. Nii, ma olen täitnud ka siia juurde. Mulle näeme, et ei ole kõige parema kõst. Tume sinine. Alati läheb valge sähtmiks. Alati. Siin ma olen näinud televiisoris, et on need uued trendid, eks ole. Pinsak on häin, särk on häin, lips on häin, hingad on häin. Kui sõitsin, mis Gorbatšu läks välismaale, peasekretäriks, läks ta hallide hingade. Ja sa ära suurt tähelepanu läänes. Palli kinni ei kanta. See kehti selle kohta, kui on hoopis teine koosnes on. Kas su siin pole koos, see kõik midagi muud. Aga kui ta seerata näiteks, ütleme New Yorki ühe assotsiatsioone aasta koosolekule, kus tulevad kokku kõik teie kolleegid, siis väga soovitan kanda konservatiivsemat riietust. Nii, väga soovitan kanda, eks ole, siis rinnaretik. Viimasel ajal tõsi küll Eesti Vabariigis on näha, ma ei tea, siin on hakatud kasutama üha rohkem ja rohkem. Võimalus on palju, valge on alati klassikene, aga ka muud värvid, nii kuidas ise tunnete. See on veel samuti hele ülikond, suve teatud oludes. Punane lips, nii-öelda power tie, väga mõjukas. Aga jälle peate tunnetama, et kui ta selle power tie on, siis selle taga teate powerit ka on, see on esimene ja räägid ja nii edasi. Need fotod on tõenäoliselt võetud Ameerika poe, nii-öelda poduleheküljelt. Meil oli Tallinnas Ameerika meeste moe lipulaeg. Brooks Brothers oli Viru keskuses. Brooks Brothers on riidesse pannud, kui ma jäksin 41 või 42 Ameerika presidenti. Ma käisin vaatamas, kui nad tulid ja tõesti see valik väga klassik ja väga tore. Aga nagu üldiselt meie Eesti puhul on kombeks see, et ei ole suuri numbreid, valik on väikene, sest me neid viidame Eesti Vabariigis joostajatele õnneks meie. Õnneks on südames ka, Soomas ka ei ole. Nii, särgid. Valge särk, parim lahendus. Jälle üks nähtus, mida me ikka kõik on vaata, vaatake vene televisiooni, eks ole, õhtsed uudiseid seal, Leemia ja Eesti ja nii edasi räägib seal siis keegi vene ülemus, eks ole, ja särgiga ja nööp on lahti. Lipsus võib on lõpp. Väga nii jälle mõte. Kui te kannate lipsu, siis särgiga ja nööb peab olema kinni. Olgu või külm või soe või mis tahes, särgiga ja nööb kinni. Kui särgi lähe selga, mind ostu uus. Ei ole väga kallis muuses. Triibulise särgi puhul väga hea valik, näitame pildid juurde, et pitsak võiks olla ühe värviline või nõrga triibuga, et näete jääb ka silme ees, nagu need triibud asjad kõik nagu mängima. Üldiselt on selline tähelepanek, et iga triib peab järgmises natuke laiem olema. Kui nad kõik on aga ühe laiuse, siis silmes läheb kirjuks. Kahetakse kantakse ka kraanööpidega särki, see on vähem pidulikum, aga ei soovita seda kanda kaarega sülgida, on asjaselt vajas. Aga ka mugav. Miks siis või? Ei tea, tõesti ei tea. See on nagu stiili küsimus, ütleme. Paljud asjad, mis ma olengi võtnud, on võtnud Ameerikas, et sellest meeste
riietumisstiilide maailmast , sest kuna Ameerika on hästi konservatiivne , et ja suur liitlane ja sõber , eks ole , siis just vaatasin , jälgisin , kuidas nemad riides käivad . ma lugesin põhimõtteliselt tagasi loenguid ka Politsei- ja Piirivalveametis isikukaitsebüroo meie julgestusohvitseride , kes julgestavad siis Eesti Vabariigi külalisi , eks ole . eks see riietusest ja mitte ainult , seal on ka muid küsimusi , mis puudutab isiklikku hügieeni ja nii edasi . ja ma ütlesin , et aga vaadake Secret Service'i mehi , kuidas on riides Secret Service'i mehed , eks ole . ja kui siin käis president Barack Obama , mina vastutasin selle visiidiprogrammi ja protokolli eest , siis eelnevalt võtsin meie poistele , vaadake , kuidas nende mehed on riides , mis segab teid niimoodi riides käimast , tünnagi  pilt peeglisse , sul on lips seina koha peal , sul võib sul sõlmu korralikult kinni tõmmata ja nii edasi . Nonii , topeltkäelised , eks ole , kus on , paned siis panseti nööbiga , eks ole , rõhutab ka minuks positsioone , neid kantakse üsna vähe iseenesest , aga jälle see võib olla teatud positsioonis . kantakse ja see võiks nii olla , sealgi varuks ulatub pintsak käis alt välja umbes 1 sentimeeter , võiks olla , et ta on väga hea mulje iseenesest  aga mitte ka palju rohkem , et kui väga palju väljas on , siis niisugune nagu imelik on , eks ole , et peab tõelt üldse loomulikult see . tehakse juba ülikondade pintsakute varjukad tehakse põnevaks . nüüd lipsusõrmed tehti liiga väikest ja ei kisuta ka väga pingul , et see võiks olema selline normaalne , väga head juhendid on netis , kuidas lipsusõrmed on , väga head juhendid . nüüd üks asi , mida kasutatakse , meil eriti kasutati küll , aga Anglo-Ameerika maal , see on lohk või nii-öelda lusikas lipsu all  see on mingi dimple , tekib siuke lohk siia , eks ole . Ameerikas on the must . aga see on mitte topelt sellel , vaid ühekordselt . nii , kuidas sa oskad teha seda , seal on väga erinevaid , eks ole , väga erinevaid , vaadake praegu näiteks Ameerika kongressmen . tehke , see näitab hea stiili , stiil on väga oluline . ja lipsusõrm peaks , lips peaks ulatuma püksirinna pandani , nii . lipsi jätta head muljet . nüüd , no üsna naljakas , eks ole , Eesti Vabariigis hästi levinud . Eesti Vabariigis mitte eriti hästi levinud , aga on üks tuntud kandja suure tiigi taga , nagu öeldakse . no ja need pole lihtsamad , kui tuleb ilusti panna , neid panna on ka rihma oluline osa , eks ole , väga lihtne , ei tule esimene kord välja , tee uuesti , ei tule välja , tee veel kord , eks ole , kui ta tuleb  nii , lippu , üks suu otsi pistate siit sisse , eks ole . inimesel on see kandja pikkuses , kas ta kusagil kolmanda-neljanda nööbi vahel või neljanda nööbi juures , tead . vaadata peegli ees , kuidas hästi sobib ja leida kokku , nüüd suurus . no see on veidi palju selliseid . seda pole nagu üldse . küsimus on päris sobiv . vaadake . üks peaks olema selgelt erinevat värvi kui ülikond iseenesest  ja no ma ei tea , loomad ja linnud ja maod ja kõik sihukene , mis öeldakse , et no küll see on cool , no küll see on in , kindlasti on , teatud grupis , teatud kohas , kindlasti , eks ole . sa lähed kongressmeniga kohtumist , inimene on mingi madu või mingi muud elukad kitsuvad peale ja tingimata panema . lips on tumedam kui särk ja heledam kui ülikond ja lipsu laius võiks olla lähedane pintsakule väärim laiusega  jälle , eks ole , nii pisakud ja väärid kui lipsud on teinud ajaloos erinevaid liikumisi , eks ole , vahepeal oli hästi kitsas lips moes , eks ole . ja siis , kui juhtus olema vana pisak , siis oli laia vääriga , siis nägi naljakas välja . nüüd hakkab toimunud teatud lähenemine , nii et seda võiks jälle vaadata . Nonii , olete lahti sõlmitud iseenesest , te olete õhtul korjunud , sõlmid lahti . hommikul teed tuua sõrme , eks ole , ei ole keerukas . ja lips saab sobima kandjale ja  jälle peeglisse vaadates üks väga hea lahendus iseenesest , mida ma olen soovitanud ikka ja alati on diagonaal , liiguga on lips . aga jälle vanades riikides nagu Inglismaa näiteks , seal on diagonaal liigub lips hästi moes iseenesest , aga sellega näidati liiga sageli oma kuulumist teatud armeeustesse , ülikoolidesse , ühingutesse ja nii edasi . nii et äkki panete mingisuguse lipsu ette , eks ole , keegi tuleb kusagil maailmas juurde , ütleb , et tere , tere , me teenisime sinu ühes lugemises  ja nii edasi , aga millised valikud , film on see , tema on üks , arutame .
rahvastame ka sageli siiniseks üle. Jälle, väga hästi tulemas. Harulmselt hästi. Erinevaid triipe. Väga mugav. Me taha igapäeva valgit särki pannud seda. See vasakpool on väga hea lahendus, piduliku meesikeneks üle. Masetid ja peal on valgit. Ja vaadake, kuidas sobib. Et täpp on väga hea. Punane ja diagonaal kiiguga. Ja teitsa punane, kui valmise paista välja. Ja muidugi, valgi särk ja valik. Eesti on valikud. Kõige sellised näiteks. Ja välja on väga pidulik, kui siin lubesi nii väikse täppiga. Ja nii edasi. Nüüd jälle on element. Igat sokid. Olusemad elemente. Igat on ka vaata puhtud, räägitud, korralikult, parandatud ja sobivus ülmus. Ja nii viies või jälle suveaeg tuli meil kätte, tuli vastuvõtud. Eesti kuulus ärimees lasi sandalettidega, eks ole, seal oli vaata. Ega mul isenes sandaletti vastu ju midagi ei ole. Aga see ei kuulu selle liietuse juurde isenest, eks ole. Kõige mugav. Pala ilme ja tuukeline peestik. Kõige paremini sobivad ülikan niimoodi paatiga hingavad ja hingavad otsadest peale tulema need narvusest väljutud piirjad, eks ole. Noh, vähemalt kipsud ära tulla, mis otsad hakkavad narvendama, siis tuleb uuet panna. Kui võimalust on, vaatagi hea päev kingi. Kõle ja kinga ei anna, siis üks hornitse sisse panna, hoiab kinga hästi. Ja formis, eks ole, ei lase kinga nii-öelda läheb. Ei lase läheba vajuda või niimoodi. Aga soovitan ja võtab teatud väga niiskus sisse. Nüüd tumedama ülikonnaga on soovinud musta värvi klassikasele ikkagi oksuvalt. See tuleb õhukse nahta alla. Vaete hea tool, soovitan 5 liit hinna vahele. No see on klassik. Juhtud Inglismaa minema, et seal antakse hästi seda Oxford stiili ja mida väiki on king, aga mitte see ei pea olema läiki, vaid ta on see patentnahk, ütleme siukene läitnahk. Ja viimasel ajal siiski kingad ei ole ära nahtalaga, kingad on ka kummitalaga, aga see mõtlevad sündmusest olukorrast võiks ka anna nahtalaga. Nii, Oxford tõuke, see on Inglismaa, eriti Inglismaa antakse. Oli lauri niimoodi, jah? Nii, või siis ka vintip, mis on pealt läbi tikitud ja nii edasi. Tallinnas Vaksali tänaval on üks väga hea pood, mis müüb inglise kingi. Näiteks ei saa tõita osta, ei ole olevat, aga väga stiilselt, väga klassikalt. Võiks korra proovida sealt. Nüüd heredama ülikonna juurde sobivad Cordeaux värvi kingad, samuti Bruni värvi. Ja reeglina soovivad pruunid kindlad tiipides värvides, aga mustaga ja ei soovivad, aga mustaga on väga hea. Hea kui kõikidega. Eestis on praegu, ja mitte ainult Eestis on pruun king väga moes, ma tean. Aga kusagi, kui ma kunagi noppisin ennast sellise asja, et pruuni king ei kanta, reeglid on peale kõige 18. No ja ainult king on meil. Vaadate selline vaid vastuvõtte, mis meil siin Eesti Vabariigis toimub, eks ole. No ma ei tea, kas peab tingimata minema seal presidendi vastuvõttele kruumide kingi. Sõna on, et see on moe. Ta on näidat, ma tunnen moodi. Presidendi aastapäeva kutsel on väga täpselt kirjutatud, mis seal on. Seal on frak, white tie, eks ole, teenete märgid. Või ka siis rahvariided. Ja kui sa frakki kannad, siis frakki võib alati asendada tumed ülikonnaga. No ja siin on ka pruuni kinga, ma ei saa hoovita, et te peal sinne vastu. Lõhves, väga hea king tegelikult. Suve nüüd see casual stiiliga arutane käia. No nii, järgmine teema. Tumedad sokid, põhlikud. Sageli televiisorist keegi esineb, keegi räägib, eks ole, jalg üle põlve. Räägib, ütleme, ärimees, mis on Eesti top 10. Ma saan aru, et kogu raha on läinud firma arendamisse. Ja seda 6 eurot ei ole enam jätkunud, et osta oma kõik. Ma saan aru, tõesti, võib võtta kunagi osta. Nüüd tehke sellist viga. Tegelikult ma maksan 3, ütleme, 4 eurot on palju. Alati võiti jala üle põlve visata. See on kunagi kui hirmu on selle, et sääb paista asja. Pisi asi. Nii. Tumedavad sokid, mida ülikonnas on sündmus. Ja sokid võiks olla sama värvi kui kingad.
Ja kui on näiteks ütleme hele ülikond või ka suvel kardaks heledamaid üks tava pükse, et siis sokid võiks olla tool tumedamad kui püksid. Sokid võiks ilma uuspita, püksi lihtne kindel värvus või sama. Business casual, no see on nüüd selline suhteliselt lai valdkond, et mida kantakse täiesti erinev igal pool maailmas siin ja seal, eks ole. Kas sa vastad tõele, et Arnold Rüütel kunagi viietas ennast business casual kuskil vastuvõetul vesapalli mütsiga? Seal on paar lugu selle kohta isenesest, kui ma jätsi. See vist ei olnud business casual, see oli päris casual, eks ole, see oli, kui ma jätsin ühes Kesk-Euroopa riigis. Poolas? Ma ei tea, ma ei tahaks kommenteerida, selles mõttes, eks ole, et siis oli veel kuulda, jah, et mingis olukorras keegi on ka andnud Adidas, eks ole. Niimoodi, see on jälle nendel inimestel, kes Eesti riik esindanud, nendel reeglin on olemas oma protokolli teenistud, eks ole. Ja need võiks nagu eelnevalt vaadata ka seda, et kui meie kõrge ametnik läheb näiteks Jaapanisse ja kohtumisel on antakse vajadused kingitusi, siis Jaapanis ei pakita kingitust valgest paveri. No ei pakita. See on liina värv, see ei sobi Jaapanis. Ja no ütlen, aga milleks on siis protokolli teenistus? Sama võib küsida juba avakohta, et läks Jaapani keiseriga kohtuma, tegi 90 graadi kummalise ja kätles. Täielik nonsens. Ameeriks näed ja ribadeks. Nii et ette vaatus selliste žestidega. No nii, alati väga hea valik on klubi Vinsak, Blazer, mis tahes eredavad välistoonist püksid, vabama lõikega veidi suurem kehan, minul näiteks väga hea on, et tal on väiksed voldid siin sees. Jalutasin üks peale ühe kaubamaja läbi. Ja ei tehta, ei osteta sisse, ei müüda. Siiski pikkade veistega päevasärk. Kraanjantidega särk soovib üks ole siit, mis on kraanjantid kinni võib-olla. Siis ka ilma lipsuta näiteks. Ma väga siiski ametnikel ei soovitaks ilma lipsuta olla. Ma ei tea, kus see komme praegu tunnud, meil väga palju kantakse, ei kanta lipsu. Minnaks on kusagi esinud lipsu, ta on väga võõras on vaadata. Ameti üheks vaatad on selline, eks ole, et võiks nagu olla isenesest, aga ei ole miski. No nii. Suhteliselt vaba, siin on tume sinine, eks ole, kes tahab, et kiki lipsu kanda. Minu kõesti küsida, miks ma kannan kiki lipsu? Päevu rahtile ja põhjus. Kui ma borssi söön, ma ei ole kunagi lipsu peale, eks ole. Nii. Väga hea on, eks ole, klubi Vinsakud, Eesti Vabariigis kahjuks ja üldse väike koht on Helsingi. Ja hallimad püksid, valge särk, jumalik kombinatsioon, kui palju, no tüüpiline näiteks Ameerikas. Küsimus, mis klubi Vinsakud? Klubi Vinsakud ütleb, et tume sinine või ka must teatud puhkudel, millel on nii-öelda sellised nööbikesed, eks ole. Seda hakati kasutama jahtklubide kaudu tuikuna. Jahtklubid tegid, eks ole, Vinsakud ja siin on see jahtklubi märk ja nii edasi. Ja sellest tuli see ehk blazer. Blazerid võivad olla ka erinevatest, ütleme, villadest. Väga populaarnes kaameli villast blazer. Kas siis on tumesinine või on beež, eks ole, beeži juurde on väga jäganud tumesiniseid pükse ja nii edasi. Nii et seda võiks väga soovitada, see töötab igal pool. Kuskus minu. Smart casual, minu ajaks nagu arusaamatu, aga see ongi see, et elu on muutunud. Minnaks juba selle peale, et võimalikult nii. Kergelt liidest käia, aga alati tasub küsida, need kutsepäeval on kirjutatud, et smart casual. Sageli poliitikud teevad kohtumist smart casual, eks ole, ülikond on selles ka lipsu pole. Või on siis mingi muu lahendus, aga selle pitakse eemalt kokku, et keegi ennast loeli nõidune. Ma rääksin nende pruumidest kingadest ja siin mõni aasta tagasi oli meil üks Eesti riigijuht oli, kes käis siis selle üks suure seltskonna kohtumise sinna kuulus 28 riiki, eks ole. Ja see foto näeks ikka gruppi foto. Siis avati kilusti hea, siin mõni paigutatakse seal. Ja meie siis see riigijuht oli ainukene, kes kandis pruuni ringi. Kõikidel teist oli koostab kinga. Ja ma saan aru, et on trendid tarvik inimene seal. Aga siis nad peavad tingimata olema see koht olema, kus seda näinud. Et seda soovitaks ka teil mõelda. Nii. Smart casual, siin on, kuidas kokku lepitakse, aga eriti tasub küsida, lähete, kui sa olid teise riiki ja seal on hoopis muu arusaam, smart casualist, casualist, business casualist ja nii edasi. Teksab üks reeglina, kui seal maailmas ei kanta, iseenesest.
kui on niisugune casual, no on nagu meil lõkke äärastada. Kõik on niimoodi saanud lühiste püüstega, plätud on jalas ja nii edasi. Hea ja mugav olla. Kas velvetit kantakse? Kantakse ikka. Aga tasub vaadata head velvetit, jälle Eesti Vabariigis ei müüda kahjuks. Et mis on väga hea kvaliteediga, mida saab ka mitu korda, mis absoluutselt sobib. Tumesinine velvet, sobivas toolis kampsun, eks ole, super. Aga ma ei tea, miks Eesti Vabariigis ei müüda. Ma ei ole siia, ma olen nagu kusagi kunagi küsin, kui ma eksin Meelis Millerikas, miks te blazerid? Nüüd on tulemus käes, kõik ma arvan, et see. Päevakaeliselt kaest. See on see, tähendab, Eestis praktiselt ei müüda konservatiivset meeste riietust. Müüakse moodi, müüakse trendi, nüüd on väljakad läikivad ülikonnad isenest, mis mõnele kruppile veel väga sobida või nii ja nii edas. Anyway, nii. Meisel, pinsak, kardigan, jumper, päevasärk, lüks, kõik ilma. Ei soovita teksaseid, ei ikkagi igasuguseid adidasja. Ei kõiki sellist asja, kus olla neid ei soovita. Ja mis on sloganitega? See võib kuul olla, aga ei ole päris see. Nii, casual vaba ja riietus. Jälle, mida panna, kuidas olla? Et võib-olla on tõesti sündmus, et on casual ja lähed, tuled teeks lühikste pükstes, aga selgub, et tuled ainukene, eks ole, kes siis on lühikste pükstega. Et seda ma Ameerikas olles väga jälgisin ja vaatasin näiteks. Ja Washingtonis, kunagi kui meil oli saatkonnas, oli vastuvõtt õhtusel ajal, siis et Washingtoni huvitav linsel on mingisugune peaaegu vist 190 saatkonda laulu on. Iga õhtu vaatakse süüa juua ju. Ja iga õhtu on nii-öelda gate crashers, kuidas nimetavad tüübid, kes tahavad sisse tulla. No, et ei ma kutsu tõle, aga see kongressman Smart on täna siin, ma pidin kokku saama, eks ole üks pilk. Meeli näkku ja hingad, et ütleb, et no, sul ei ole kongressmaniga tegemist. Kongressmani juurde asja. Ma ei kanta nii seda asja. Oli juhus, kus palusime Secret Service'il tulla ja näidata sobiv uks, kus välja saab, eks ole. Nii et veel ette vastutud tegelikult. Nii, soovitusin. Frank võib asendada tuvel ülikonnale, aga mitte smokinguga. Jälle oli presidendi vastuvõtt selle aastal, eks ole. No kirju missugune on kirjutatud, eks ole, mida kahtakse. Ei, ei tule pikka smokinguga. Kindlasti sul on ülikond olemas. No ära pane seda või loe, eks ole. Mida ma olen teinud, ma olen vaadanud ikka Soome vastuvõtte võib-olla võiks 20-30 aastat, iga kui Soome televisioon on näinud üldse, kus tahes liigis ma olen olnud. Et kuidas seal kantakse frakki liigi kusagil nõdaks, on ka Lennart Meri või kõigi teine, et frakki kammine võtab 7 põlve aega enne rakatakse liigiski kandma. Lisalt pojal, lisalt pojal, lisalt pojal, eks ole, kuidas see teha. Muidugi, ütleme kunsti inimesed ja üksed põhimõtteliselt tüüpi ja võib-olla sportlased, no nemad on teistmoodi ja vabamad, aga inimesed, kellel eeldaks, et tunneb nooti, võiks siiski panna need riided, mida soovitatakse. Smokingut võib asena tuma ülikonnale, aga tuma ülikond jälle ei sobi midagi muu asendada, eks ole. Ma panen nüüd frakki täna selga, et ma olen kunni. See on tobedalt välja. Tähelepanek. Akadeemilised sündmused, eks ole, kui promoveeritakse doktorid ja nii edasi. Selle kohta on väga pikk ilus õpetus olemas internetis, mida kantakse selle promoveerimise, siis kui see toimub päeval, eks ole, millist vesti ja nii edasi, nii edasi. Frakki juurde käib alati valge lips. Vesti vahetatakse. Klassikaline õhtul, eks ole, valge vest ja kui promoveerimise päeval, see on must vest. Sinna juurde käib alati valge lips. Venestel on ütlused, musta lipsuga annavad orkestrandid ja ofitsiandid. Siin oli üks sündmus, aga ma ei ole saanud selle sündmuse peategelase poolt küsida, miks sa niimoodi tegid. Meie hea kolleeg, millist on Ilves, kui teiskonda presidendiks sai, kandis frakti ja musta lipsu. Ma ei tea, mis ta tegid. Riigikogus ei tea. Nii, jälle ülikond tuli pöördud, siis nii on päevast ülikond ja sellest smokiga ja frakiga. Nii. Tõbi üks küsimus. Rahvariietus. Rahvariietus on hästi erinevad komplekteeritud astmused. Mõnes kehekonnas on ainult millisugune vest, millis on ainult muud asja, et millest alates hakkab rahvariietus. Jään vastuse võlgu, ei tea, ei ole kogemust. Pakuks välja, et võiks küsida Ermist või kusagilt. Tõlki oskavad öelda, kuidas sellega on, et see
ei näeks ise rumalalt välja ja teeks liiga ka nendele piirkondadele, kus see liire kantakse. Mul on üks foto, ma sooviks teile näidata ühte fotot veel. Panen selle kinni, panen siit. Ja. Et kui me nüüd selle juttu on ära kuulanud, siis kunagi, mis aastas on olla, 2004 või 5 käis üks suure Eesti firma juhtkond, käis New Yorkis. Ameerika Ühendriikides nagu asju ajamas ja suhted sõlmimas ja nii edasi. Ja. Nii. Ja. Ma võiks arvata, et on Põhja-Koreast võib-olla kõik ühte moodi riides. No kui sa tuled Ameerikas, mis on väga konservatiivne maa, eks ole, ja kõik on niimoodi suviselt kerasti riides, no suva väheb palav on, eks ole, tegelikult. Siis ei jäta see eriti tõsis muljet. Nii. Äkki see oli Baltika? Ma ei ütle selle firma nime. Ei, kas seal üks on naine? Üks on naine. Kohalik vastuvõtja. Ja seal on kaks naist tegelikult. Et, aga see on oluline. Aga just see, et, no, et kui lähed, et siis eelnevalt ikka tasuks natuke mõtiskada. Et, ja kui minna, eks ole, pikamale reisule, siis mitte ülikond oleks ikka kaasas olla. Et ühtub üks kortsu minema või läheb mingi plärakas peale või midagi taolist, eks ole, siis on mille vastu vahetada tingimata päevasärk, kaks päeva järjest ei kanta ühte sama päevasärki, ega sokke, ega aluspesu. Kui te panete omale peale parda vette nii edasi, siis ma soovitan pigem mitte panna isenest. Kui siis väga tagasi hoidlikud, ei pea jälle näitama, et tulge ajakirja see või teine, eks ole, kus seda soovitatakse. Ja üldse, mida kõrgem on teie positsioon, seda vähem kaotakse igasugust vidinaid, klotseleid ja kõike keite ja niimoodi jama. See ei käi ameti juurde, see ei käi teie positsiooni juurde. Nõnna. Aitäh. Palun. Küsiks küsimuse. Kui see alus oli ja just ta, et ei tasu paista silma, mitte sulle ülekeetud, alakeetud, pole niimoodi, et sa jääb tähendus. Aga kui me tõdesime, et praegust ühiskonnas on standard muutunud selles kiires, et noh, sul inimesed kõnimalt käivadki noh, ala lõufmetega ringi või ala ei anna pintsakud, ei kanta lipsu, et see standard igatahes on langes, et see stiili tase on langes. Nii et võttes siis sama selle loogika, et me ei taha paista silma, samal kui standardid langevad, kus see ei tähenda seda, et me peame ka ise hakkama standardid langetama. Mina ei teeks seda. Sellepärast, et konservatiivsus säilib ega see ei kao kusagil, eks ole. Ja on hea teada, millises oludes mida kanda, eriti kui me riigist välja läheme. Me riigist siin võime lõdvemalt natuke nalda, aga riietus väga paljudel inimestele maailmas annab sõnumi. Ja nii ka siin Eestis ees, eks ole. Ega konservatiivsus ka Eestis ees pole kusagile ära kadunud isenesest. Meil on üksikuid Eesti ametnike, kes käivad väga korrektselt riides ja minu suureks üllatuseks. Viimasel ajal ma olen märganud, et on hakatud kannama valget särki. Lipsu, sõrnu on korrektne, eks ole. Särgi nööp ei ole lahti. Lihtsalt asjad. Aga see on see, mis on nagu ütleme, teatud ametkonna ja need asjad, need asjad. Korrektsuse esimene edus. Kuigi, nõus, ei nõutu. Nii ta on, eks ole. Aga seda tunnetama, kuidas ja kussalt see ise oli. Jah. Mul on küsimus, kas meil on praegu mõni avaliku elu tegelane, kelle järgi võiks sinti võtta? Jah, on küll. On küll, see ei pruugi ühtida teie poliitiliste vaadete kõrde Siim Kallas. Vaadake, kuidas Siim Kallas riiad. Blazer, valid püksid, korrekt särk, sobib lips, perfect. Punt igad. Me räägime riiadust. Et tema. Arnus Ainsip, isendest. No, hakkame siis jutti alla tõmbama. Ega nagu põledi isendest. Vaadates ministreid, vaadates kanslereid. Sageli kanslerid tulevad, eks ole õmmad lahti, lipsu kante peale neil lahti tundud. Aga proua president? No, eks temal on omad nõuandjad ja nii edasi, nii edasi ja ütleme niimoodi, on just kolmas aastas ametis või, et läheb nagu paremaks. Aga jah,
üks, millest ma ei ole aru saanud tema puhul, mis on nüüd kogu aeg nagu viimasele silma hakkanud, ta ei anna presidendi putemi. Presidendid, eks ole, on see presidendi selle ameti heitis ükka pisikene rosett, eks ole. Ja ta ei anna seda. Ei tunne ainult presidendi. Jah, vastuse võlgu. Et see on natuke nagu imelik, kui sa liigud väljas, esined suurtel ja kolleegidel ja edasi ja edasi, jah, kesti kaidu läinud, eks ole. Aga teatud nüansid on, mis nii-öelda panevad paika selle, eks ole, president, siis president kannavad, eks ole, ametid umust. Vaadake teisi presidenti, no ma ei tea, me oleme nii liberaalsed juba, et me ei pea panna. Aga ma ei tea seda. Aga Hermed, see on kaamude rannud enam kohtunud. Oota, asjad tuleb välja panna. Et ega ütleme, kaamusi kätti Ameerikas veel siin 70 aastate keskpaigane, aga ma see ei näe kedagi. Lõmmel osa riikides kanteks. Amish. Kuidas? Amishid. No üks ju eraldi grupp, eks ole, see käib siin rahvarid nagu meeldin setlugid ja need nestele kaamunud. Aga ei näe enam seda isenesest. Ja kaamud võid panna üld, miks mitte? Väga sulid, aga ma ei tea, jälle kui vaatad meie kaamusid, nad on stiliseeritud, eks ole, hästi. Et sa randiga, et oled see nadi hull ja ma ei soovita seda. Küsimus veel vesti kohta, sellest ei rääkinud üldse. Ei rääkinud, jah. Et nöötide lahti hoidmine pitsakud puhul selle selgeks, aga kas vesti puhul peab seda alumist nöötid lahti ja peab? Ma ei tea, kas see pihti hakkas, see oli Edvardist mingis Inglismaal, et ta oli priske poiss ja hoidis lahti, eks ole. No võibki kinni ei läheks, ta natuke lahti hoidis. Aga korrektne on, kui kõik on kinni, mis vestiliks on. See on korrektne. Et mis ta natuke alla võtta. Ja kus takkaski see alumine õppis hakkas lahti käima, oli vist Edwardist mingil ajal. Ei läinud, siis hakkad selle lahti kandma. Donald Trumpel ei ole hea näide selle kohta, eks ole tõesti. See on, vaadake mida ametnike isenesest, kuidas nemad on. Et nemad on väga selliselt nagu korrektselt ja kuidas teritavad. Kui sa tahad jälle vasta selle nagu märku anda, siis kui mõne korral Putinil on nöövid lahti. No tule siis, noh. Meil asja pannakse tähele ja vaadatakse. Üks asja on kätlemine. Kätlemine on, kui te olete tähele pannud siin ja seal, eks ole. Ma näiteks ühte faili, kui sa lubad. See läheb liides kõrval, aga ma näiteks teile kätlemis ühte faili. Ma selle puuga peale. Et kuidas kätelda, et jah, handshake, jah. Nii, no see on meil tavaline, eks ole, kätlemise vorm isenest, nagu me kätleme niimoodi. Tavaliselt ja mida on olnud läbi aastasadade. Millest tuli kätlemine, et mul on käsi vaba, käsi tühi, mul ei ole relva käes, eks ole, see on nagu sõpruse ja usaluse märk, eks ole. Aga nüüd kasutatakse igasuguseid nippe ja mida on kasutanud kaks viimast Ameerika presidenti minule täiesti arusaamatul moel. Kui sa ulatad oma käe põhi üles poole, siis sa teed ennast teisele poole alla annaks. Selline käe surmine Putin vaatab korrule. Ja kes see ole? Mina olen kuivud, minu kasutus on peas. Ja seda on väga analüüsitus ja uuritud. No vaad näed, tuli järgmine resident, eks ole, samamoodi, võta, ma olen sinu. Muidugi. See on väga halva sõnu isenes. Venelased loevad siit väga hästi välja, mille see on, eks ole. Nüüd, no oli siuke meesme siin. Ja teid on, eks ole, kenasti. Tule tehti tarvus. Ja teeme me proovi. Teeme me proovi, eks ole. Nii, me proovi teeme. Teeme kätleme juba. Seda võimalt pesi see peale panna. Minu käe peale, eks ole. Siis sa ei. Et eks üks asja on kasutatud siin ja seal ja kasutatakse täna päevani, no Lavrov, eks ole, vana rebane siin näitab Assadile, et mis Assad tegelikult on. No ja siin ka kaks rebast, Sikorski ja Lavrov. Ja näed, Lavrov ei hiljaks käe peale panemisega, Sikorski on peale. No võtti üks asju ajalust ja tuleb ette ja niimoodi. Üks selle sooja ilma kohta. Mõnite, et see on nagu ülikord soa ilmsest, kui ülikord ei lüps ette maha. Jah, tuleb vastav ülikord selge panna. Absoluutselt, ma olen kindlasti. Aga on tõesti olukord, et sul on väljas kus 35 graadi. Ja see on koht, kus tehakse näiteks pilti, et sul on täiesti suvaliselt ülikord. Et sul lauk on läbi märg, sa oled täiesti higi ja sa ise tunned, et sa on kohe, kus kõik või taskus.
isegi selles olukorras, kus sul on endal äärmiselt ebamugav ja see ei ole ka lisaks mingi määral näha täiesti liigi välja. Isegi selles olukorras ei ole seal sul teed peab anda lühemalt särkimist nagu lühiste kätsega särkimisest. Isakus, vaata ka teisi, sa ei ole erand, teistel on samamoodi pala. Selleks on taskurett ja ei tõksi, on kaks taskuretti ja nii ongi. Nii ongi, muidu võiks ka matuste minna lühiste püksid, kui rätta rambala vildel lähe niimoodi. See on veel koht, kus me nagu enam vähem vist peame kinni veel sellest, et noh, ma ei ole pisaku. Vaata ka soomlasi matuste, kuidas nendel on. Soome puhul silma hakkab, mis juba hea rohkem on aga kuidagi no silma või noh, niimoodi tundub, et jah, Soome on tõesti 100-aastane riik, eks ole. Me oles liigume 100-aasta puhul. Aga mitu... Mitu pinsakud see tähendab? Seltsis meie seltsis. Seltsi liikmel? Seltsi liikmel, jah, erinevateks üritusteks. Kuus ülikonda kunagi. Aga miks te määrate? Ma ei saa. Miks te määrate, sõbrad? Lähete näiteks ratsutamise, ratsutamisvõistlust. See on oma ette. Ja nii on, eks? No äkki ma ei oleks. Ma vakuksin välja, no kolm võiks kindlasti olla isenest, eks ole. Ja võt, sooja ilma koht, näiteks Ameerikas on selline riietus, mida kantakse Searsacker. See on hästi õhukene selline puuvillane riie, mis on kohtud nagu kofleeritud riimoodi. Ja see on hästi populaarne. Suvel näiteks ka, sinna võiks kanda kaot. Jube, vaja, eks ole. Aga inimesed käivad, ei tea, miks nad käivad. Nii et, aga alati tasub vaadata, see on paljud asjadega. On nii, et tasub vaadata mõnja kogemus selle, kui ma läksin tööle saadikuks poole, eks ole, et kus nüüd esimest korda õhtusöögile. Õnnetuseks meil Eesti Vabariigis diplomaatide koolis ei loetud kõike seda, mida sul tegelikult vaja on. Loeti, kuidas nooti kirjutada ja need väljadeid ja muud sellest mõnes mõttes plärad sa oled. Õhtusöök, noore saadiku üles, vana riik, eks ole, kuidas ja mis. Ja ma viivasega siis kutsusöögil ja kirjutasime, et kutsusime taavlik, igast asja, mis on tähele panin, eks ole. Samuti söömise kohta, kui keeruks on, eks ole, juhtub mõnda riiki, ei tea, kuidas seda asja süüa. Vaata, kuidas peremes sööb. See on peremes käega, sama oli käega. Juba jama on seda hamburgerit ikka noe kaflinud. Nii et maassa maa tavale või maa riigis nagu seal tehakse misenest. Ka vinkimiste puhul on väga tähelepanelik. Välisministeeriumis ma vastasin lukuses 7 aastat tingitustest, mida siis minister või kantsler võtsid oma reisidele kaasa ja on kõige parem aeg on meil talv. Eriti kui küllatund, eks ole, müütsid, sallid, vestid ja kõik nii edas, eks ole. Aga väga ettevaldik peab olema nahkesemata, kas teatud liitides või religioonides nahkese on kahtlane ja nii edas ja nii edasi. Raamatud, teatud liitides jaapas, näiteks raamat ei ole hea kingit. Kui raamatud kingit, kui on mingi pildi album, et seal inimesed oleks täielikult rõivastatud, eks ole. Ja nii edasi, inimesed võivad solvuda, kui seal on pilt, ütleme, rannas päikestatast inimesest, eks ole, seda napid liietud. See on keeruks maailm, see, et seda nii. Jaa, siin oli veel kõrgele küsimus. Jaa, olnud. Ma ei tea, kus ma tagant õigesti nägin, aga teenete märkide kohta oli sulgudes kirjas, et originaalsuurus. Jaa, siis ma vaatama, kuidas on, et frakkiga kantakse originaalsuurus, eks ole. Mis see tähendab? Aga siis ongi see, sõltub sellest teenete märgist, eks ole. Et tal võib olla niimoodi, et tal võib olla, mis pannakse kahele, selline väike ristikene, eks ole. Või on selline suur pael, mis siit üle käib ja siin on suur täht ja nii edasi. Seda peab kõik vaatama. Või on ka button näiteks, eks ole. Buttonis see on... teenete märke on võimalik kanda ka mitte originaalsuurus. Võib kanda ka buttonit, eks ole, mis on see rosett. Okay. Ja. Nii et seda peab vaatama, kuidas seal küsitud on. See on see keeruks maha, seda peab väga vaatama, aga meil on väga häid juhendeid. Tehtis, väga hästi. Kui juhtub, et on veel palju, eks ole, et olete saanud need 6 tükk, eks ole, siis millise järjekorras panete või kuidas ja nii edasi. Mul oleks küsimus. Palun. Pudumid ja ülikond, kas siis siitäidet või siis kohtud pist või sellised asjad, kus taimisel ajal on liike hea, panete sellise kohtud, sellise kosmiilist paned mingi. Aga
hakkaks nii kõlab hästi muidugi. Ega sõltub palju olukorrast, eks ole. Kui sa kasvõi kontoris oled, siis võtad piisak ära ja näed selle Kashmir sviitiga. Näe hea välja, eks ole. Sviitiga võib väga hästi soovida võtta sellise vaba aja pükstega näiteks. Mis ei ole need kargopüksid, kus on miljon taskud sul külje peal ja et on sellise transportöölise mulje, eks ole, nagu meil müüakse. Vaid see on see korralikult, mida meile ei müüda, eks ole, sellepärast, et Soomes ei müüda. Ja ma ei tea, mille järgi me sisseostjad valikud teevad kaubamaja, siis Stockholmis arutada. Aga miks küll, ikka ta on ikka suhteliselt casual ja miks mitte. Aga noh, õhtu lähte vastu, et noh, see võib jube külm koht olema, kus me siis kudume ka ja pitsaka peale paneme. Väga elab, nagu ma ütlesin, üks nagu villased blazerid, mis on üks kaameli villas tehtud ja niimoodi. Väga hea. Hea kanda. Jah. Lõpetuseks kaks. Lõpetuseks. Või ma ei tea, võib-olla ei ole meil. Jah, kaks küsimust. Mis on see etikeet näiteks sükse märkide kaamise muu? Aala seltsi vab. Ma arvan, et see ükski etikeet seda reguleerida. Eks need märgid on kõik sõnumid ju. Isenes mul on mõrgi. Mul on välisministeeriumis on kaks märki, kui see on 20 aastat vastu pidanud või 30 aastat vastu pidanud. Et on tähtsalt see märk võibolla ei oleks selline, mis võib anda vale sõnumi. See on võibolla tõesti mingisuguse kultuuri kummarda ja see on svastika, eks ole. Aga teine pool on, vaatame, läks viltu jälle. Nii et sellega võib ettevaatlik olla. Aga ei. Ütleme, et noh, tingimata pidulik sõnumust, ma olen frakki kõige seda ei panda, eks ole. Niimoodi, aga miks mitte, jah. Teine küsimus, et mis see kõige suurem, kõige tihed on faux pas, mida sa tavaliselt näed Eesti tööd? Just ongi see, et ei kanta lipsu, selgi krae on lahti, kingad, noh, pruun, mul oli Varssavis. Ma seisin kõrvuti Kanada saadikuga. Ja see Poolas oli sõige komme, eks ole, tuli Poola presidendi, tuli siis külaline Poola riigile, eks ole, kõik saadikud rivistati üles. Ma jõudsin seisma Kanada saadiku kõrval. Ja see oli õhtune aeg. Ja siis kutsutakse kõik sinna presidendi juurde loovi, rivistatakse üles, eks ole, kõik praht jätavad. Ja Kanada saadik ütleb, et huvit, kell on kuus läbi ja tal on kruuni kinna. Mina olen suu vett täis, eks ole, see mis on, mida ma kõik ei tea. Aga see ongi see, et ma olen siia maailma alust tulnud. Kui meie kohale jõudsime, olid teised laua ääres, nüüd öeldakse, et me oleme ka laua ääres ja üle meie peame midagi otsustada. No üks tugevamaid statemente, mis viimasel ajal tehtud on. Et kõik olid juba kohaleks. Nii et meil on veel hästi palju õppida isenesest. Eriti kui me tahame olla uus Põhjamaa. Ma olen veel üks küsimus. Et kuidas sa arvad, et võiks selle kaasaja mugavuse ja pressikultuuri vastu midagi panna või? Mitte võidelda, aga nii altegnasi. Eks vahel mõni kirjutis on ka, aga ma arvan, et see üks kõige kurvem osa, mis on tegelikult olnud meie ajaloos, on see, et katkes järjepidevus. Oli vanaisa, kes rääkis oma isa, rääkis oma lastele või vanaisa ja siis kui vabastajad tulid ja vabastasid meid meie vabadust, siis lõppes see ära. Soomes näiteks on see olnud järjepide ja paljudes teistes riikides, kus ei ole olnud vahepeal sellist kultuurilist sotsiaalset vägistamist. Nii et kui teie räägite oma pojale, et pane ennast niimoodi poevidub, siis lapsed lalliks läinud. Mis kõrgelt niimoodi riides käima nii edasi? Vaata need inimesed hakkavad silma, kes niimoodi riides käivad, eks ole. Mul on hea meil näha, et teatud koolidest püütakse sisse viidada isenesest. Aga siis tuleb keegi ütleb kuulge, et see on jälle mingi diskrimineerimine, eks ole, läheb. Eks ta nii on, ühiskonnad on arenenud, aga eriti siis, kui te lähete välja, eriti siis, kui te esindate Eesti riiki, eks ole, siis on see kõige olusem. Sama lõkkäärus, kui on kõik pivad värgid, kui kõik seal on hea teada esinesest, kui näiteks kutsutakse kusagi ja kirjutakse stresskõud. Ma ei usun, et meil Eestis kirjutatakse mingi barbecue ja stresskõud, eks ole. Aga Ameerikas, kui ma olin, öeldi ameti, see on casual, eks ole. See, mis ma juba teadsin, arvus ma ei tead, ma tegin ühe vea aluses. Aga ma õppisin ja see ongi see, et vaata ja jälgi. Nii on. Nii et
õpetada see vahel mõned kirjutused on, aga lugeda kommentaare sinna, siis hakkabki kohe puusaga tatistamine, need, kelle kõrval vahel tuul viliseb, eks ole. Noh, nii ta on. Kui tohin üksilt välja, siis ta pääse kaamerata, aga vöö, kingad ja kell, kas nende peal vahel peab olema mingi koherentne sidusus? Või võib ka metalli kelle kanda näiteks? No, eks kell on jälle teatud aksessuaal, mis näitab, mida? Enam vähem, kes sa oled. Muuses on tekid suur mure ja on pandud tähele, et enam ei osteta kelli, mis on kallimalt kui 350 dollarit või eurot, eks ole. Aga eks ta on üks selline aksessuaal isenesest, eks ole. No, kui sa aga tahad näidata, et sul füüri rohkem on, eks ole, siis võib aga... See kahaneb kogu aeg. Kõik sõltub, mis seltskonnasse liigudis on isenest. Kunagi see üks Eesti ärimees oli öelnud kellegi, et kurat, kaks aastat läheb aega. 350 000 krooni või eurot oli kell ja ma kaks aastat ootama, eks ole. Ja nimetan seda maksumeti halvaks tööks. Aga see on tagasi tulnud. Vahepeal ju seoses mobiiltelefoonide ja igasuguste muude masinatega kadusid käekellad ära, aga no, eestlased on selle kenasti tagasi. No eks või punnitatakse ilusest, eks ole, siis kui te teda töös aru, kui vara kodub. Täna on tõesti igal pool ju, kus tahelt, kui esilt arvutid ja nii edasi. Aga üldse sellised aksessuaarid, et mida vähem nad läigivad ja nii edasi, seda parem. Siin on ju kunagi uuritud ju ka, et Vene kõrge ametnikul, eks ole, kes istus laua taga, oli, see oli, kui ma eksin, Vene kiriku mingi kõrge tegelikult. Patriarh, see meie patriarh, see suri ära, see oma, eks ole. Aga siis oli, kas oli Kirill, et istus laua taga ja siis kell retusheeriti, aga see peegeldus laua vahepeal ei retusheerimata, eks ole. Papa, kes räägib raskist elust, eks ole, ei pruugigi välist kellega. No jah, võta see kinni. See oli muuseas väga huvitav visiit, ma tegin Kirilli visiiti Eestis ja see oli ääretult huvitav isenesest, kogu see ettevalmistus ja kuidas see kulges. Näiteks ta tuli päeval, kui olen rääkida lihtsalt ühe sellise tähelepaneku lipude kasutamisest, mis meil Eestis toimub, on soodama. Täielik soodama. Kas keegi töötab superministeeriumi majas, kus on viis ministeeriumi? Kas keegi töötab seal? Seal on kolm lippuvarrast on seal ees. Mida Eesti Vabariigi seadused räägivad lippuvarrast ja lippude kohta? Kui on kolm lippuvarrast, siis keskel on Eesti lipp. Ja mis seal on? Keskel on Euroopa Liidu lipp. Eks see näitab 100 aastat Eestist, eks ole? No ei ole. Ja kõik paljud kohal, eks ole. Ja siis oli niimoodi, et Kirill saabus 14. juunil, kui on meil leinapäev Eestis, eks ole, küüditamise aastapäev. Ja lennuväljal on niimoodi, et ta on, kui me tuleb, siis heisatakse lippud. Ja see on leinapäev ja meil on neila lipp, eks ole. Ja oleks väga tükkine ebamugav tunne, et mina astub lennukast välja ja näeb, see ole pooles mastis Eesti lippu. Ja siis me läpsime kokku nende delegatsiooniga, kus mitu korda eelnevalt käis Kirilli juurest, et teeme nii, et paneme Kirilli lippus vastu külasi lippunaati väljas ja Euroopa Liidu lippu. Ja lahkumisel, kus oli 16. juuni, siis oli juba Eesti lippe ja Kirilli lippe, eks ole, Venelemisel. Et nende asjad tuleb tähelepanu pöörata, teie tekiks piinlik olukordi, kui siin näiteks oli Redisson, et jälges oli üks päev Ameerika lippu ja tagurpidi lippu varvasse tõmmatud. Et või näiteks Kalanaga sadamas on Eesti lippul tagurpidi ja no Soomast on meil aru saanud, eks ole, nii kändisse, eks ole, see on tagurpidi lipp on. Aga lippud on väga tundlik teema isenesest, nii et kui vähegi võimalik, siis lippud peaks olema mõigelt pidi eriti, et nende tasutus oleks riik isenes. Vot nii. Küsida või kõik? Aga siis sooviks tänada ja ma arvan, et seltsivõnad võivad isiklikult otseselt küsida. Võivad. Ja kirjutada ja... Alati, igal ajal, mul on hea meel, kui huvi tuntakse, sest et kõige olema see, kui tuntab huvi, eks ole, ja minnaks oma isenese teadusega. Nii, et selle mõttes küsige alati, mul on hea meel, et meil on olemas sellist tegelikult. Ma arvan, et see on seltsistus üks väga positiivne asja, et igas aspektis saab nõu küsida, et just nüüd
korrektse riietuse ja etikete osas. Või ka või näiteks, mis puudutab protokolli laiemalt, äkki tuleb teil näiteks firmasse välisdelegatsiooniks ole, et suured firmad teevad, et Airbus tegi suure uuringu, milline on riigi protokolli ja firmade protokolli erinevus selle kohtuks. Selles mõttes kõik, mis puudutab protokolli etiketi, et, et ma arvan, et mitte ainult Eesti riiki tule hästi esitada, et ei ole võiks lihtsalt. Absoluutselt. See on see, eks ole. Teie järgi vaadatakse ju, tuleb uus Eesti. Et on ole mõned riik, eks ole. See on uus Eesti. Nii et kasvame nüüd siis 100-aastaseks ja lähme sealt edasi. 100 numer minna. Suuretavad. Okei. Okay.